Hei ha, hei ha. Hei ha. Hei ha. Topa hoih hi, amen. I vekpi in ah Topa zahtakna tawh Pasian kammal tang nih simkhawm leng cih lunggulh ing. A masa in ah Late nambat 119, tang 105na. Late nambat 119, tang 105na. Topa kammal i vekin zong i lot ngahsa hi kha dingin ah, ahi zongin ah ka nung pan hong zui un la maw taw. Lai Siangtho sim ciang miatman suah zel ding cih dan hi ei ko pawl pen maw taw. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Mun khat sim lai ni, Hebrew a lian 4 a neu 12na maw. Pasian thu nungta in gamtang hi a, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw lai hi. Lungsim le pumpi, guh le tang kituahna, guh le guh ngek dongin khenkhia thei hi. Mihingte lungsim ngimna le a ngaihsutnate zong thei thei hi. Pasian mai-ah i selcip theih ding bangmah om lo hi. Eite khempeuh i din nading Pa mai-ah a kipiangsakna khempeuh a kiliah a ki-im theih om loin kimu sinsen hi. A kammal Topan i tanciat ading thupha hong hisak ta hen. I vekpi in ah tu kik ni ei. Tuni biakpiakna nuam i sa hia? Bang e? Takpi maw? Topa ngom, ngompihna sungah nuamsa hang maw taw. Kei pen miatman khatvei leng suah zel dingin ah khatvei leng bulh zel ding maw. Hong kisitaisak mahmah ding hi ngei. Halleluiah! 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 Eiteng kimuhkhop nadingah zingvai hong hawm i biak Pasian minthanna khempeuh ngah ta hen. Ko teng mate gospel pai ding a, mi tua zah bek i phak lo a, hi thei lo hi kicih kul mahmah lo in ah, tumawh ommawh lianga, ihmu lo lianga, lawp mahmahna tawh manang semsak Louisville khuapi hong puak i Pasian minthanna khempeuh ngah ta hen. Dam lo pipi mah Topa nong damsak ding hi cih upna tawh zanin ah ka pumpi bel dam nai kei a, yangah ka lungsim dam hi ka ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah lungsim deihna a pia Topa in ah tuni-in ah note mai-ah cidam takin a hong dingsak ahih manin ah Topa hoih hi. Amen. Awte khawng bel Siamah Niang Sum in ah ka aw pek ngawp ta a cih dan a, kei zong khat veivei pek in maw, phamawh lo. In ah Topa nong piak bangbang a suak zahzah tawh Topa hoihna pulak ding, Topa phat ding, Topa nong piak zahzah, hong kop zahzah, hong kop tantan tawh ama adingin a na sem ding cih pen i lunggulh pen le ka ki-apna ahih manin ah tuni-in ah note mai-ah hong ding kha hing cih Topa min tawh a thakin hong pulak nuam ing. I Pasian hoih a, eite ading zingvai hong hawmsak pa manpha in ah i Pasian hoihna a thakthak in ah tuni-in ah ka pulak nuam hi. Den in ah nupite in zong, teci pangte in zong hong gensak khin in ah, hih tengah gospel pai ding pen, lawp cihtakin ah lawp in ah, nupi makaite tawh meeting nei in ah, tukum gospel masa koi teng pai ding hiam ci-in ah, ko zong, kha gam sung panin ah hong vakvak in ah Louisville BZCC ah pai ni ci-in ah, siapa laikhak in ah, sia ko gospel hong pai nuam ung ci-in ah, August kha nipi 3 ni hong ngin ci ei hong cih tak ciangin ah lungdam mahmah in ah, ki-apna zong nei in ah thu ngen in ah, Topa in ah, lawp taka mate bangmah nawngkaina om loh nading ci-in ah thu zong nakpi taka kingen hi mah leh, i galpa pen hih Louisville ka pai ding sim pen hong haza mahmah piaupuau lui den e maw. A mu ngei dan khat a maw. Khatvei, nupi makaite, ZBCA, WF, nupi makaite kong pai ding uh a zong, kong pai, ka paikhiat nih donga ka cina in ah tua, India pan hong pai Bupian le Siamah Niang Sum hong hawh in, hong siansuah in ah, hong pumsil gawp in, tua pana ka thazaang in ah lengto cih dan maw. In tukum mah zong mate February kha hiam aw ka pa tawh, mate Mimi ua ka pa tawh kong pai uh a zong, a cina sianu bangin ah hong gen ciangah akpul ding mahmah bang hi ve cin hong ci-in ah. Dam lopi mah hong pai in ah, tutung zong mate, ni thum ni pana ka nattun ka khuangsik ka lutang na ka ci ka sa teng na in ah, ni li ni ciangah tang zo nawn mahmah lo in ah, zato lam kilak in ah, amau bel hong lausak peuhmah in ah siavuanten Covid ahih kei leh flu khat zawzaw hi inteh ci-in ah, a nih a hi peuhmah lo maw, hong lau vet kei vo. A nih a hi lo in ah, na gawl sungah infection om hi, putasik ni nga sung ne le teh hoih lel ni teh ci-in ah. Hoih pakhen lo ka zatui nek zong la khauh in ah, zani dong mah pen lupna tungah a lumcip hi in ah, nupi makaite tawh zong kiho in ah bangci. Nidang in ah zong Topa ading ka kuan sim in ah, ka innkuan sung uah pen Muanlian a nat kei leh ka nu maw in, i tate khawng khatvei hong dam loh ciangin ah, a dam cianga lah khualzin ta kei leng zong pawlpi sungah i zong kisapna nengneng a nusia sia in ah, a dam loh bek ciang kem leng e cih khat thukhualna khat i ka lungsim ah hong om e khatvei. Tulsa nupi makaite ka pai ding vua, zan thapai emergency room ah om in ah zingsang nai 8 dong in ah, tua laitakin ah mainawt ding maw, nungkik ding, khawl ding cih pen khentat haksa mahmah hi. Tua laitakin ah, ka lawmpa mah in thang pia in ah, Topa ding na lianpi sep ding ciangin ah Satan in pen lam hong khaktan nop den pen i theihsa in ah, va pai lecin vanleng kuan na tun man Muanlian dam lel ding hi cin thang pia maw. Tua tawh kuankhia in ah vanleng kuan tung nai lo ah, lawmpa dam lua kisa awng kei mate, Topa nasepna pen upna i ci pen den a sianu cih dan a maw. Lampi pen vang hauhau khol lo e, ahi hang upna tawh i kalsuan nak leh Topa na lianpi hong muhsak nopna man hi zaw hi cih a thakin pulak ing. Tu tung cianga ahi nu pen a tate tawh, a nute tawh i ci hang zong, khawl sawm lo i ciang amah mahmah hong ci hi ta lo diam e te. Job i nuntakna tawh Topa in hong hopih e maw. In dawimangpa in ah, nang thupha pia hi ve cin, nang hong it mah kei maw ci. Tua hi leh a pumpi su inla a nuntakna bangmah ci ken ci mate. Kei zong zawm kisa peuhmah ing maw. In, lawmte khat, Siamah Niang Sum tanu in ah hong hopih in ah, amah zong a tate dam lo ahih cianga phone sung pan thu ngetsak lecin ciang hopih. Kei zong na na a cina hi in ah thu va ngetsak sawnsawn lai maw. In nang le ka nu bel na lup taktak uh le bel a cina taktak na hi ve vua hong ci bilbel in ah, i tat zawh laiteng kitaitai in ah, ka lungsim ah pen, hih pen, tua, tu hun lian a pen bang, ka lawmpa in ah bang ci bilbel hiam cih leh, ni khat bekin sam lai ta, lawmte kiang gen lo ding maw, nang hih bang lupna tung panin ah Louisville tung phei zo ding na hiam hong ci kei in ah, tung ding e, kei ka pumpi a dam loh hang ka lungsim dam hi maw. Topa in hong puak ding hi, a hun lap in ah Topa in damna hong pia ding hi ci in ah, hun zang ding zong a dang na seh un cih zong omsak lo mate. In ah pawlpi mite in a neu a lian in thu ngetsak, biakinn ah antang thungente in thu ngetsak, nitak kikhawmte in thu ngetsak, sun a antang thungente ahi thei zahzah inn ah hong bang hong siansuah thu ngetsak, nitak kikhawm tuak ciang hong bang lai uh thu ngetsak. Tua ciang a hiah sianu, i sianu in ah mate, phone hong sam in ah ka phone ni nih bup len zo vet lo. Phone nging limlim zong ka bil in za zo lo maw, gim cih taka gim. In ah sianu in phone messenger panin ah voice hong khak in ah thu ngetsak ziahziah. Topa Louisville ah nangma nasem ding, nangma kammal pulak ding, nong damsak loh phamawh hi ci mate. In ah aw tawh hong khak in ah thu nakpi taka ngetsak in ah, a sak a khang panin ah mi siangthote thungetna in vanglian ahih manin tunin note mai-ah cidam takin hong ding hi ngei guai. In ah zingsang khawng kong pai ciang zong, lawmten bang na mel pen mual lai hi ci kei in ah, mual kei, dam cih takin dam ing, bangmah ka natna om kei ci in ah, biakpiakna sungah khitui khua-ul tawh Topa i phat tak ciang ah, bang a, Topa ka hih theih dang om kei ei, nangmah kong it manin ah, nangmah kong itna kong lah theihna hi ciang hi mate. Tunin na mite lakah Topa nangman na sep nop sem in ci in ah, Topa mainuai-ah ka na ki-apna hi. Topa in tunin ah lamdangin na hong sem takpi ahih manin ah i lungdam hi mate. I worship teng le i biakpiakna ah paisa teng tawh zong ciah leng, ei a khop tek Topa in ah i beh lungdim khin zo a, ahi zongin ah tunin hong insak a tanu pen hih lai munah kong din loh phamawh ahih manin ah tunin hong ding teitei hi zaw ing mate. Kicing lo hi lo in ah, Topa hong makaihsa le hong lawnna sate, hong hopihna sate kicing lo mahmah ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ngaungau hang cih mate, lungdamna a thakin ah tuni bel i kuan a kipan tat lo a lungdamna khitui a luang hi mai ei mate. Topa nasepna i muhnate lamdang ahih manin ah Pasian a it ngaungau sianu siapate i makaihna nuai-ah Topa in ah pawlpi mite hih bangin ah hong itnate, note i Pasian na itnate un ah kote hong luanmu ci-in maw, hong luanmu in ah, lawptak gospel i pai tak ciang in ah, ko pen note thang pia ding cih kei bek hi lo in ah, Topa phat khawm ding, Topa bia khawm ding cih i lungulh ahih mah bangin ah Topa in ah a dim le thupha tawh ko pen hong zuan in a ciah ding hi ta ka hih manun ah ka lung uh dam lua mahmah in ah hong lungdampih in khut betpih ziahziah dih maw. Nakpi takin ah ka lungdam, Topa nasepna muh hangin ah ka phawk khat pen upna tawh i pulak mete, upna tawh i pulak thute a kamciam a tangtungsak Pasian, a kammal a tangtungsak Pasian in ah hih i pawlpi sungah teci tampi tak hong muhsakte lakah nupi WF makaite, gospel kong pai lai un ah, kikhop khit ciang in ah thunget lungngulh lai khat le nih hong om in ah tuate lakah suan le khak deih ah a lungngulh zong hong kidawh om in ah tua ciangin ah hih tengah numei thusinna kong pai lai in ah zong mete, hih a upa pate, upa Pa Thangte bang, ta suan le khak lungngulh in ah tua lai in ah Pasian in pen a hun ding hong gen kei ahi zongin ah Topa'n tapa pia ding ci mete, a min ding bang Isaac ci lai e maw. In ah ai ang nau hong suak ciangah numei hong hi maw. Numei hong hi in ah, aw Topa, a hun cing nai lo hi inteh maw ci in ah. Topa in ah amau a dingah thu ka ngetsak ciang bang hong suak hiam cih leh, Topa piak bangbang, ka piak bangbang a lung a kim hiam, tapa pia lo ding hi lo maw. Ka piak bangbang a lung a kim hiam cih pen Pasian in ah hong sinsak e. In Topa sungah lungkim in, aman na deihna hong pia ding hi mawk ahih tak ciangah. Topa hong piak bangbang i lungkim tak ciangah Topa i deih ahi tapa zong hong pia in ah, Sianu in hong gen zel in ah November kha ciang ci hia. October kha ciang nau suak ding ci in ah thu ka nget khop uh ciang pawlpi mite min bang Santa cih dan khawng lon ngah kei sam ka hi ve ua ko zong maw. Sianu in ah hong vei lua ahih ciangah ko ka pun nading uh nau nei nading ci in ah nau suak ding tun hong om kei, a suaksate bang a peng hi lai maw. I thungetna Topa in hong dawng lua kisam a te in a peng pasal nih a peng bang Topa in hong muhsak tak ciangin ah i pawlpi mi pen khantoh ngim bang mahmah hi maw taw. Topa hoihna mu ahih manin ah thungetna hong dawng a kamciam a mangngilh lo a tangtungsak Pasian khatvei khutbetna pia lai dih ne guai. In ah ka lungdam mahmah in tuni Topa in ah worship sung khawngin hong nosuaksak kin maw. Pasian pen a kamciam a tangtungsak, a kammal a tangtungsak Pasian ahih mah bangin ah tuni in ah tomno khat Pasian thu i lungngaih nading sungah thulu in ah bang hong ngual ka hiam cih leh Pasian kammal nungta hi maw taw. Pasian thu nungta hi. Pasian thu nungta ahih manin ah a nungta cih tak ciangin ah nuntakna a nei lote in ngamtang thei lo, na sem thei lo a, nungta ahih manin ngamtangin na sem thei hi mawk ahi ve Pasian kammal in. Tua ahih manin Pasian kammal i sungah, na sungah, ka sungah hong om nak leh tua a nungta Pasian kammal in i nuntakna tungah na sem ding hi mawk ahi ve. Tua ahih tak ciang a nungta Pasian kammal a neite ahih manin ah mi hampha le mi manpha mahmahte hi hang cih a thakin ah pulak nuam hi hang. In ah Pasian kammal tawh i nuntak a, Pasian kammal tungah i din nak leh bang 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 hong tuak zong leitungah pen khatvei leh a niam a sang kipai ei, khatvei leh mualtung i kah mah bang, khatvei leh ken lak i tuak hun om ei, khatvei leh huihpi tuihual hong nawk tuamtuam om mah leh tunin a nungta Pasian kammal tungah i din a, Pasian thu tawh i kalsuan nak leh eite pen hoih lo puk lo a kung i tun dong tangtak a tai zo dingte hi hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. Pasian kammal Lai Siangtho sin dingin ah ka kuan laitakin ah hih tengah zong ka teci panna zong a za khin zong tampi tak om ding. Topa'n gen ding hih Pasian kammal tungah dinna tawh kisai gen ding hong suaksak kik ahih manin ah hong gen kik hi leng. Ka khua uh pan Suangzang, Sim Suangzang panin ah Pasian nasem dingin ah ka paikhiat laitakin ah Zangkong ah kei a pen a tuampi khat Topa hong pi in ah Kawl lai bel kisim thei ci ni, tan 10 ciang kihi in ah Kawl lai bel kisim thei sam, Kawl pau zong kipau thei lo maw, a lai kisim thei, a pau kipau thei lo, kipau siam lo ci ni in ah. Tua tawh Topa in ah Kawlte kiang mission sem ding ciang sam e maw. Ni 7 ka biakinn uah tua lai in ah Emmanuel AG in ah ko Suangzang Emmanuel AG, mualtung a biakinnte hi in ah. Ni 7 sung thu ngen ka hi ve. Thu ngen in ah Topa in ah na sangkah nading mun zong pen Kawlte lakah, milim biate lakah hi ding, tua tengah mission na sem ding, Lai Siangtho sin sangkah ding bek hi lo, mission na sem ding mete, khamangthang zong ding ci. Topa, ken Kawl pau, ka pau theih lohpi hi mai mete, ei zong in ah thu ngen in ah Topa in hong sawl cipak mai ni, in 2001 kum in ah ka khua uh pan ka paikhiat ding laitakin ah ka masot pen Pasian kammal le ka khut sungah sum pen 5050 bek hi ei. Ka pu in ah hong phalet lo e maw, haksa lua keuh ciang ka nuntakna uh, haksa lua keuh ciang uh a, pai ken, mi lakah genthei liangba in maizum in ciah ni teh inn lam pan pek khat zong kihuh zo lo ding hi ci-in ah. Ahi zongin ah upna tawh kalsuan mate, ka gengensa ka pu hong nusia khin in ah, Sailungtang a hualna pan a a ngah a sumpi dinga khol 50 le ka pu ka nu upa in ah 5000 hong piak tawh Pasian kammal sin dingin a kuan in ah, ka nu in ah, siapa ka khua uh ah hong pai ngei tak ciang man tel peuhmah in cin, Tedim lam paina ah luipi khat om ahi ve, tua ciang hong kha in ah khe tawh Tedim ciang pen ko tai 18 kigamla in ah ni khat lam ci ni. In ka nu in ah, ka nu ta uh ah kia bang a le, maitang kituh a ki-en ngam lo maw, ki-en ngam lo in ah, inn pan ka thunget uh nai le bel ni khat ni ciang ah Topa'n lungdamna tawh kimusak kik ding hi. Pasian kammal, Pasian in hong sawl ahih manin ah a kammal a neipa in ah ka nuntakna hong makaih ding hi. A kammal hong piapa in ah ka nuntakna hong makaih ding hi ci-in ah ka nu tawh khut zong kilen ngam lo in ah ki-ang ngat ngam lo hi ung. Ka nu in zong kong uh nading ken bangmah nei lo pi ing ci-in ah, i pa Hau hi, i Pasian in na khempeuh sem thei hi ci-in ah khitui naptui tawh kikhen hi ung maw. In Kawlpi ka tunsuk laitakin hong tom ngen leng Tedim panin ah, meltheih tana hong deihsakte in ah, hong kho ci ni. In Lai Siangtho sang kah ding limlim hong phal lo, bang hang hiam cih leh, ka nuntakna hong theihpihte in ah, na nu in tanu ngak, tapa ngak a ngak ahih tak ciang ah, nang na nu paisan lecin na nu bang suak ding hiam ci-in ah tampi tak deihsakna itna tawh hong kho e. In kei lah sawh vet lo, zan hak liang a zan hong hahpih ta ngial uh e maw, hong deihsak dan uh. Zan hong hahpih, zingsang khuavak nai 5 sat ta. Tua ahih leh, Tedim ah EBC Lai Siangtho sang om, AG sang, Bethel AG sang zong om. Hihte gel ah na ut zawkzawk kah inla sponsor hong pia nung ci hang. Topa'n kei Kawlte lakah mission sem ding ci hi ci-in ah, hong kho zo lo e maw. Tua pan ah bang ci hiam cih leh, tua ahih leh na lanseih ding bangzah nei na ci, 5050 ci-in. Zangkong bel tung ciamciam ni ci-in ah, Kawlpi na pai inla, nik ahi zong puan ahi zong mate, numei cia, nik na deih khat na lei inla hi lai ve. Tua tawh hong kahto kik inla, sponsor hong pia ning ci ahi zongin ah, Topa'n ah, hong phal lo ci ni, kileh kik ding hong phal lo. Tua ciang Kawlpi tungsuk in ah, ka zak thu khempeuh pen lungkiat nading aw vive tampi tak ka zak tak ciang ah, Tahan Bethsaida biakinn ah ni thum sung thu ngen ka hi ve. Tahan Bethsaida biakinn ah ni thum sung thu ngen in ah, ni khat thu Topa maipha zon thu ka nget laitakin ah, Pasian in ah, Joshua a lian 1 a neu 9 maw, thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina khempeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi. Topa na kammal hong pia hi, Pasian minthanna ngah ta hen. Ni nihna pai in ah biakinn ah thu ngen in ah Topa maipha zong in ah ka om tak ciang ah Topa in ah bang hong hopih hiam cih leh, Zekhariah lian 4 a neu 6 panin ah 7 mate, thakum hatna hang hi lo, vangliatna hang hi lo, keima kiang pan na ngah kha tha bek tawh na ma na tun ding hi. Thu haksa pente nangawn in na mang khak zo lo ding hi cih a kammal Topa in hong pia in ah, a ni thum ni ciang ah Nipi ni tawh kituak in ah kikhawm in ah, a tua lai ka mangngilh theih loh Doctor Kap Suan Pau kici, Doctor Ngah a Manila pan hong ciah tung in ah, aman hun zang in. Tua lai ah Topa in ah zingsang thunget sungin bang ci hong lak hiam cih leh, Israel mite in ah, San Tuipi a kan laitakin ah ahih leh bel, tuiphel nih kisuah lam laizang ah leikeu tawh na pai mate. Ahi zongin ah Jordan gun a kan laitakin ah upna tawh siampite in kal khat a sik ciangin ah tui kang pan, na up na muan ngam zah ka tanu aw hong nusia keng, kalsuan khia in ci Topa hopihna teltakin ka ngah tak ciang ah, tua Topa hong hopihna a kammal in tuni ciang dong ka nuntakna hong kipsak hi ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih man ute naute, Topa kammal pen nungta hi ei. Topa kammal in na sem hi ei. Khat veivei mihing i ciangah i vul hun om mah e. Maw, kino suak den zo kei. Ahi zongin ah Topa hong hopihna kammalte lungngai kik in ah, lungngai kikkik leng tua Topa hong hopihna kammal mah in i nuntakna thathak hong huan in, tua kammal mah in hong dingtangsak in, tua kammal mah in hong kalsuansak in, tua kammal mah in i ma hong tunsak in. Hih ciang hong tun pen Pasian kammal, a nungta Pasian kammal hi ei. Tua ahih manin ah Pasian kammal pen nungta hi cih a thakin ah ka nuntakna tungtawn in ah teci hong pang hi ing. In ah a nihna Pasian kammal pen lam hong lak meivak hi ei. Topa kammal i sim kei a, Pasian kammal tungah i din kei leh maw, ute naute, i puk nading, khelh nading tampi tak om. Dawimangpa letnet pen bang hiam cih leh Pasian kammal susia ding. Lai Siangtho bup ah question masa, mi khawn masa, dotna masa pen Piancil Lai Siangtho sungah Eva tungah, hih huan sungah singgahte Pasian in ah a vekin ne banga, nek loh ding bang cia, bang, Piancil Lai Siangtho sungah Satan in ah Eva a khemna. Hih huan sungah singgahte Pasian in a vekpi in ne thei ding ci hiam mete? Ahi a, question tawh dotna pai. Tuni in ah dawimangpa pen Pasian kammal, Pasian thupiak a susia dingah a kithawi den, gu ding, that ding, susia dingah a ngim den dawimangpa hi a, a kammal a tangtungsak pen Pasian hi mawk hi. Tua ahih man Topa kammal tungah i din kei leh man dekdek napi in ah a man lo tampi tak om hi. Tua ahih manin ah na nuntakna sungah dotna na tam luat leh, ei le ei kisit pha ding hi hang. Khat veivei cianga Topan dam hi hong cih khit nungsang, kei dam cih takin a dam hi ing cih Pasian kammal tungah i kingak nak leh a dam hi ve hang hong huai. Ei pen, nang dam hi na cih hangin ah, hau zo i cih hangin ah, i zinghuan ding zong om lo, na zinghuan ding zong om lopi mete. Biakinn ah na lamlam hangin ah na bill piak ding zong om lopi. Ahi mahmah khat tawh kibang, ahi lo deuh khat ah i galpa in ah dotna vive tawh hong khem den hi ei. Tunin Satan tawh a gualzo Jesu kammal tawh i nuntak nak leh bangmah dong hoihsak zo lo ding hi. Topa min tawh a thakin hong pulak nuam ing ei. Pasian thu pen eite lam hong lak meivak hi a, i paina lampi ah khuavak, khuamial sungah i kiat loh nading, lam i pial loh nading mete, lam i khelh loh nadingin ah tunin ah ling lakah i pai tak ciangin ah ling in hong sutkhak loh nading, tunin ah lampi man i tot theih nading pen Pasian kammal pen eite lam hong lak meivak hi cih a thakin ah hong pulak nuam hi ing ei. Pasian kammal pen den in ah sianu in ah hun honna zong hong gen khin in ah Jeremiah sungah mete, Pasian kammal pen bang ci, Pasian kammal pen an bangin ka ne hi ci mete. Pasian thu pen i nuntakna sungah i kha an hi ei. Khat veivei ciangah ei pen thanem pahpah cih pen i sungah Pasian thu om lo, hong thakhauhsak ding om lo ahih tak cianga thanem pahpah mete, lawp lak tui, khuapi guahzu bang tui khang vatin kiam vat dana mete. Tunin i sungah Topa kammal, Late lai-at pan ah 119 tang 11na, nangma lampi pan ka pial loh nadingin ah nangma thute ka sungah ka khol hi ci mete. Tua ahih manin ah Topa kammal pen ei a dingin ah i an hi ei, i kha an hi ei. Ni khata ei pen a tawm pen an thum vei ne tei ve aina mete. Ko Nashville pan hong paite bang ko le ko hong kigen le hong maw taw. Moh le niangtui tawh kikhop tuak dong a khan zawh sawm lo ka uh ciang va buh kan hong pua e. Tua hi na. Sianun kong vaikhak khin ve nang bang hang cina. Hi lo sianu ko ka gil uh kial ngap lai ahih cianga ci. Lam hong bang kei uh nong paisuak un cia cina. Ina ni khata ko bang ua nunga mi cikana kembawl a va pai ina. Siama Hau no tawh, Sia Mung tawh, kei tawh in. Siama Hau le ken pen ni khata li vei an ne. Ka na siat dan uh maw, Sia Mung in ne zo tak tak uh ceng ci ngaungau e. Zingsang breakfast ne, sun an ne, nitak an ne, nitak kikhop khit cianga zan an ne lai e. Zan an ne lai na, na hi ci mah ding hui heng ci. Sia hinan kembawl khawng a i pai cianga a khempeuh tawh Topa dinga kipia i cianga kem ma a an tan ding teng kitang khin, sep ding khempeuh sem ziahziah ding, ne ziahziah ding a ci e maw. Tua hi tak cianga ni khata i pumpi a ding nangawn mete, i an nek khat kipet le zong ko pawl bang pen upmawh bang lo inah, khua-ul nel khawng kai in ci khawng ling inah, nek ding khawng bek khawng hong semsem inah bang om hiam ci inah, naupangte cusian nek khawng kiduh ngawh thei hi ei. Hi i ngilkial i ci ling bang lang le maw. Tua hi inah khatvei an nek kipelh bek zong pen i ci ling thei mawk ahih leh Topa kammal an bangin ne kei mawk leng ka kha tha nem hi i cih bel i cih ding mah hi ei guai maw taw. Tua hi tak cianah kha sungah i kha tha a dim nadinah i kha pen an i vak den kul e. Topa kammal tawh an i vak den kul hi ei maw. Topa kammal an banga ne ding mete. Bang hang hiam cih leh Pasian thu in ei hong kem maw. Pasian thu in ei hong kem, an i nek ciangin ah i cidam mete, an ni thum bang, a thu, an tang thungen lah hi lopi in ah, ni thum bang an ne lo in om vo. I mit zong hak nuam nawn lo ahi na. I khe zong lam pai nuam nawn lo maw. I khut i khe tang nuam nawn lo, bangmah i ut om lo e. Tua hi tak cianga bang hanga kikhawm nuam lo, bang hanga kikhawm ding. E, Topa phat nei khut lam o ci worship leader tenah ong sawl leh pawta dana kingaihsun ut lo kei cih pen i sungah an om lo e. I tha zawm luai cia tua hang i leltak ahi ve. Tua hi tak cia Pasian kammal pen, Pasian thu pen an banga ne ding hi a ngei guai. Tua inah i kha tha ngasak ding hi ei. Topa i phat nading Pasian kammal man thang dim ding hi ei. Topa na i sep zawh nading Pasian kammal man thang nguan ding hi ei. Tai tampi i tai zawh nading mete Elijah kiangah na mai-ah na tai nading gamlapi, na khualzin nading gamlapi om hi, om lai hi. An vak mete vantung min an a vak mah banga. Tunin i kha tai tampi tai a, mi tampi takte a dinga leng ziahziah thupha i suah nadingin ah tunin i kha an i vak kul hi. Tunin ah Pasian thu pen an nek banga ne a, lungngai kikkik, lungngai kikkik a mete Pasian thu pen an banga i nek ding cih tunin Bible Day mete, Bible Sunday ci diam, Lai Siangtho ni, nipi ahi tawh tua ka lungsimah tua teng gen ding mete hong suak ahih manin ah hong gen toto hi ning in ah. Tua ciangin ah a thumna Pasian kammal pen i gal hiam hi ei. Efesa lian 6 a neu 17na sungah mete Pasian kammal pen i gal do nading gal hiam a hoih penpen lang nih hiam namsau sang hiam zaw hi ei Pasian kammal. Tunin ah i Pasian kammal na neih naknak le a hun huna bang gal natna ngal pai leh Late tunin ah Lai Siangtho kisim mete, Lai Siangtho man no ing sim. Late namba 103 tang 1 pan tang 3na. I mawhna khempeuh hong maisak, i natna khempeuh hong damsak, natna ngal i do nading zong Pasian kammal sungah om hi ei. Zawnna ngal i do nading zong ama zawngkhalna hangin eite in bangci hauhna i ngah hi. I hauh nading zong Pasian kammal sungah om hi ei. Mawtaw ngal namkim kidalna pen Pasian kammal ah om ahih tak ciangin ah tunin ah Pasian kammal pen namsau zat banga zang ziahziah ding a kisapna munmunah Pasian kammal pen a lik ziahziah dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tunin ah Pasian kammal pen lam hong lak meivak. Pasian kammal pen i an. Pasian kammal pen eite adingin ah i gal hiam, i letnet hoih pen hi cih a thakin ah pulak nuam hi hang. A lina Pasian kammal pen dena Hebrew Lai Siangtho i simna sungah Pasian thu nungta in ah mete ngamtang hi ci e. Pasian kammal pen hih lai-ah bang tawh genteh nuam kei hiam cih leh mihingte i guh le guh kituah dong, guh tui mate, guh ngek le guh kituahna dong, a sung tawng dong, i tawng dong hong mu pen Pasian kammal, Pasian mai-ah bangmah a kiliah thei om lo, Pasian kammal in teltaka hong mu sitset. Tua ahih manin ah Pasian kammal pen i kha miat man hi a ci nuam hi ngei. Spiritual glass mawte. Kei bang hiah miat man, ka miat man pen a gamla muhna ahi ve. A gamla etna ci ni maw. A gamla etna i cianga lakhia peuhmah leng no teng pen vom melmal khat zong hong tel lo hi lian. Ahi hang ka miat man ka bulh cianga huai, hua tengah i worship makaipa khual maw? He, om e, hi lian ahi ve. Hua lai-ah Pa Lam tu ei. Hua tengah Sian Nuam tu ei. Hong mu sitset tel ci taka hong tel sinsen. Ang miat man bulh kei leng bang ci. Kuamah hong tel lo e. Tua ahih tak ciangah i tel zawh loh thu tampite Topa kammal sungah a tawng dongin Topa kammal sungah om hi ei maw. Tua ahih tak ciang Topa kammal miat man bulh ding. Mi it zawh nading zong Pasian kammal sungah om hi. Leitung hihna tawh it zawh loh ding maw tawh. Leitung mit tawh i et tak ciangah it zawh loh ding tampi takte Pasian kammal miat man na zang o. Na sung pan itna hong luang ding hi ei. Tuni-in ah hih kei ka miat mante bang hileh nika tawh kithuah ahi ve. Nika tawh kithuah ahih cianga hih inn sung lam i lut cianga siang siset maw? Siang siset in ah inn mai i pai cianga ni sa mahmah taleh ni bangmah a sa lo banga kimu. Tua tak ciang Pasian kammal sima na lungngaih nak leh tuni-in ah haksatna om lo hi lo, haksatna kizo thei cih Topa kammal pen na sung pan hong nungta ding hi mawk ahi ve. Amen. Topa kammal khatvei khutbetna pia ziahziah ding hi guai. Halleluiah, halleluiah. Tua in ah Pasian kammal pen i kha miat man hi. Tuni-in haksatna bang, haksatna bang hong dal, bang hong kap, bangin hong sun, bangin hong tan, na bulh laitakin ah Topa kammal miatman bulh bangin na bulh lecin, tua Pasian kammal miatman sungah na tel zawh loh, ka tel zawh loh dotna tampi takte Topa kammal sungah a vekpi in ah a tisei a tawng dongin a phi om ahih manin, tu laitak aw ka innkuan sung, ka nupa kal uh, pawlpi sung ahi zong, ka nasepna ah, ka tate mabanah i tel zawh loh thuaksa tampi takte tuni-in ah Topa kammal miatman na bulh lecin a phi a tawng dongin hong hilh theih ding pen Topa kammal hi ei. Topa kammal miatman khat tek tawh tuni-in a ciah dingin Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in Pasian kammal vanglian ci ei guai. Pasian kammal vanglian ahih manin ah tuni-in Pasian in leipi vanpi a piansak laitakin ah mihing lo buang, piang hen, thu pia. Piang hen a cih bangbang pen piang ni leh khate piang hen, khuavak piang hen, khuazing piang hen, mete, singkung lopate piang hen, pak namkim ngah namkimte piang hen. Thu pia ziahziah, Pasian kammal tungah nungta, a kammal nungta ahih manin ah a lawh bangbangin piang a, tuni-in a nungta Pasian kammal in nang tungah bangci vangliatna hong pia khin ahih manin na kam panah a luang kammalte zong vanglian hi ei guai. Tuni-in ah Pasian kammal in ah a si guhkeute nuntakna pia kik a, Jesu awnem, Jesu kammal in ah a muatcip ni li a pha khin Lazarus, Johan lian 11 sungah i sim tak ciangin ah, han sungah a kivui a muat khin Lazarus nuntakna phongto kik ahih leh, tuni-in ah na nuntakna sungah na phawkkhak nawn loh, zong na ngaihsut zawh nawn loh, bang hiam cih zong na tel zawh loh, a sisa na vision tampi takte tuni-in Pasian kammal in hong phongto kik ding hi. Tuni-in guh keu bangah i nuntakna keu kisa, vul kisa, thanem kisa, lawhsam kisa, mailam maban ding i tel zawh loh thu tampi takte tuni-in Topa kammal in ah nang khatvei hong thaksuaksak kik ding a, tuni-in Topa kammal in ah khatvei i nuntakna gun ngei kisuan singkung bangin ah hong nosuaksak kik dingin ah Topa kammal in nang le kei hong hopih hi cih a thakin ah tuni-in hong pulak nuam hi ngei. Tuni-in Pasian kammal sungah nuntakna om. Pasian kammal sungah nosuahna om. Pasian kammal sungah thaksuahna om ahih manin tuni-in Topan a sisa i vision, tuni-in ah a beisa i lametna khempeuh hong phongto kik dingin ah Pasian in tuni-in nang hong hopih hi cih a thakin hong pulak nuam hi ing. A nihna ah tuni-in ah nang le kei tungah Topan a kammal tungtawnin vangliatna hong pia hi. Tuni i awte vanglian hi. I kammal tungah Topan vangliatna pia hi. Tun siampute, dawisiamte i nasep cih khawng ngaihsun ve ua. Kammal hi lel ahi ve. Phui samsam, phui samsam in ah tua pen um mahmah i ciangah piang. Tunin tuate nangawn in ah na sem ahih leh, leipi vanpi bawl nang le kei nuntakna uh sung tang sung pai le tang mu Pasian kammal in ah teh zawh loin vanglian hi. Ute naute, tua ahih manin ah Pasian kammal na kam vanglian, na kam sungah Topan a vangliatna kammal hong pia ahih manin ah tunin upna tawh pulak ding hi hang. Pasian kammal up cihtakin um ding hi hang. Khualamah ka inn tung liante uh, ama min pen ka Pi Niang Huai ka ci uh in ah, a tapa kiangah, ko Teizang pau in maw, Teizang pau in pau se ni maw. Khamno, Jesu koi ci uping songa ci in ah, nu, phel sasa maw, in lan pumup suk, pumup a ci. Pumup lel a ci mahmah nga. Pasian pen pumup lel ding hi hang guai. Phelkham se kei ni mete. Tua deuh, tua vai pen thupi deuh ahih teh, tua lai-ah Pasian kammal um deuh ning, bulpuh deuh ning ci ken. Pasian kammal a neng a tawng in ah tunin um ding hi hang. Pasian kammal pen phelkham kei ni. Pasian hih theihna pen pumup ni. Pasian in sem thei hi cih pen up cihtakin um ngiat ding hi hang. Tunin Pasian kammal sungah i dam nading zong om hi. Huihpi tuihual a daisak Topa in ah tu laitakin ah a kibang lo i nuntakna sungah hong nawk huihpi tuihual khempeuh a daih nading zong Jesu kammal tungah om a, tunin nang tungah Jesu in tua vangliatna hong pia hi. Upna tawh pulak o. Amen. Johan a lian 14, a neu 12na sungah, kei hong umte in kei septe sem ding a, kei sep sang zong a lianzaw sem ding hi. Jesu kammal hi. Tunin Jesu in bang sem ahi a? Cinate damsak hi. Dawiveite honkhia hi. Misite thosak hi. Nuntak tawntungna, lungdamna, vantung gam lungdamna thu tangko hi. Tunin tuate sang a lianzaw bawl theihna a khuan ahi. Tunin nang le kei Topa Jesu in hong pia khin zaw ahih manin upna tawh sangin pulak ding hi hang. Lungdamna Marku a lian 16 sungah a neu 15 pan sim le hang. Kei hong umte sung panin bang ci, kei hong um mite in keima min tawh dawi hawlkhia ding a, cinate lawn ciang cinate in damna ngah ding a, gulgu nei a lawn ang bangmah ci lo ding a, mate, gutui a dawn ang bangmah a ci kei ding hi. Tunin Topa kammal in nang le kei tungah vangliatna a kimin hong pia khin zaw ahih manin ah, tua pen upna tawh Pasian kammal pen namsau zat bangin zang ziahziah ding hi hang. Tunin Topa na up na muan ngam zah na nuntakna tungah na hong sem ding hi. Pasian kammal nungta hi. Pasian kammal vanglian hi. Tunin Jesu in kei hong umte in ah kei nasepte sem ding, kei septe sang zong a lianzaw sem ding ci ahih manin ah, tunin nang le kei tungah Topa in vangliatna pau hong pia ahih manin, tua upna tawh a zang ziahziah ding Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. I tate dam lo om leh tunin na khut nga in, upna tawh thu na nget leh Topa in nangma khut tektek zangin na lianpi Topa in hong sem ding hi. Tunin haksatna tuak om leh tunin huihpi tuial daisakpa thu pia in, nang tungah Jesu in vangliatna hong pia khin zo hi. Kei hong umte in kei septe sem ding a ci ahih manin, tunin upna tawh na pulak nak leh na upna bangin Topa vangliatna hong luang ding hi. Tunin ah Topa nasepna lianpi a musa in na nuntakna mi lamdang, mi tuampi sang Topa in inn lam hong ciahsak ding hi ta hi. Pasian kammal in ci hi ven. Tunin nang le nang na ki-etkhak ciangin ah nasep ngam bangmah om lo a, Pasian vangliatna, Pasian septheihna tawh na kalsuan ciangin ah i hih zawh loh ding, i lelh ding khat beek om lo hi. Misite nangawn ihmu ciah a phong Topa in ah tunin ah i nuntakna sungah bang hiam, innkuan sungah a si bangteng si khin eng hi hiam? Tunin a sisa i muh theih loh, a sisa i phawk nawn loh haksatna tampi takte ahi zongin ah, i vision tampi takte ahi zong, i haksatna khempeuh, i tuihual khempeuh hong tuisuaksak ding le a sisa i visionte khempeuh tunin ah a thak hong nosuaksak ding Pasian kammal in ah tunin innkuan le mimal tungah na sem in ah ngamtang ding hi ta hi cih a thakin ah Topa min tawh pulak nuam hi ing. Tunin ah Topa kammal tungtawnin ah tunin tam lo khat i ngaihsutnate tungtawnin ah Pasian kammal pen tunin ah lam hong lak meivak ahih manin ah, Pasian kammal pen eite adingin ah lam hong lak meivak ahih manin Pasian kammal tawh nungta ni. Pasian kammal lopi in kalkha zong suan kei ni. Pasian phalna lo tawh kalkha zong suan kei ni. Pasian kammal pen ei adingin i an ahih manin nisimin ah Topa kammal pen an bangin i nek den ding. I galhiam, i kidalna lum ahih man Pasian kammal pen galhiam bangah i neih den ding le Pasian kammal nuntakpih a, Pasian kammal vanglian in nungta i mah bangin Pasian kammal in dam hi hong cih leh eite pen Topa min tawh a damte hi hang ei. Pasian kammal in hau hi hong cih leh eite pen a haute hi hang ei. Pasian kammal in gualzo hi hong cih ahih man eite pen a gualzote hi hang ei. Ei le ei ki-en en in ah, kei, ko innkuan pen, ko bawng pen, ko gui pen, a cina den gui, ko bawng pen, tua natna a neite hi ve ung aw cih cihte khempeuh singlamteh tungah Jesu in a zo khin ta. Amen. Nang pen dam cih takah dam, hau cih takah hau. Amen. I siapa in a genteh theih zel mate. Hua innte khawng hoih tak ei, Tuangbawi maw, Tuangbawi neu lai-a hua innte khawng pa hoih tak ei ci. Ei Pasian ta, mate, i Pa Pasian, ei Pasian ta, hihte khempeuh Pasian a, hihte khempeuh ei a, a yang a sungah om kul sese lo a ci dan a maw. Ei bel Topa'n om khuan hong pia hi lo hia mate. Inn nuam penpen sungah Topa'n hong omsak maw. Ko pawla, Pa Khual, Sia Cin Do Piang naupa in ah tha ngah luai ciang a mah zong khitui naptui tawh kha nap khawng neisak in maw, man bel kha nap khawng neisak in ah khitui naptui tawh teci pang Topa hong laptohna lungdam lua mahmah hi ciang a, kei a pil lo penpen, a siam lo penpen, a hai lo penpen a cih dan a maw. Ei pen Jesu hanga pil cih taka pilte hi hang ei. Pasian kammal in maw, Jesu a thei lo, Pasian a thei lote mihai ci-in ah, eite pen leitung nate khawng, thupiang lapiang tuamtuam khawng i theih sese lo hang, a nungta Pasian thei hi cianga na khempeuh a nei hi hang ei guai. Ken ka tha ngah mahmah khat hong awm sawn lai ning aw, nunga i Seattle khawmpi simna mate, ko pawl pen phaute cia hat pawl hi na maw. I khawmpi simna, ka lawmte uh Siamah Cing Kang pen Bruce Lee hanah va pai e, amah i zo live kah kei, hanah dai hawhna cia va pai kei, na han hawhna cia va pai kei. Siamahte ka lawmte uh siamah khat in ah, na kuate a hiam, na meltheihte a hia, Topa'n hong heh neh meh no ci kei. Bruce Lee khawng i theih loh hang poi vet lo, a nungta Pasian thei hi cia leitung bup a kim vel hi lele. Halleluiah. Tua hi tak cianga, Ka siapi pau na, ba kua pau hiam a cincin thei. Ka pil lo teutau a hausa nangawn a nong tel lo a ci, a ci. Pil lo teutau ta leng ei pil lua kisa ta leng Jesu i neih kei le bel Pasian muhna mi hai lele. Jesu a neite pen mipil hi ei. Ka pil kiukiau lam na theina i lawmte nih khawng thum khawng a dekna beu. Ka pil kiukiau lam na thei hian a ci dih bo. Pasian kammal sungah pilna om hi ei nguai maw taw. A nungta Pasian a theite pen mipil hi ei nguai. Pilna khempeuh zong mate Pasian kammal sungah om hi ei. Topa zahtakna in pilna kipatna hi. Mate, Topa i zahtak nak le tunin pil cih taka pilte hi ziau hang ei. Topa i neihna Late 14 sungah, mihai inah Pasian om lo hi ci. Ei pen Pasian om hi ci bek tham lo, Topa ompihna sungah nuamsa lua, khitui mual tung liangah mate, khua ul tawh kithawi sitset ka tuni bang ko ka action team te uh bang, kei bang ka biakinn va mu kha ngei lo e maw. Amau lah ta kei khualzin den e. En, numei, ZBC numei Sunday a la Indianapolis va pai action lak ken mu kha lo. Tua ciang nute ni khat vei lak inah kei Owensboro va pai leuleu inah video sung bek pan ka muh kei zong a taktak a mu kha kaih ciang na siasa lua hi mai e maw. Ken bang a kithawi dan uh bang a vek a hoih taka ken pen, bang a numei kei anga tua kizep te pawl siam khol lo kaih cianga a kizepnate mu kim lo kaih ciang iah ka nu Kim Boih bang a sam bang hi cing ci phapha e. Ka samenna a ci e maw. Tua cia, tua bek tawh hoih ta kei na samenna uh zong kihuan set lai hoih lua, hoih lua cinah hong lungkim nai lo lai e. Ci lai e maw. Ka mitkhu zong zem hong muksan za zong pa ci lai. Na se luai ven mate Pasian phat ding aih cianga hih theih tawp a mate Pasian min tawh ding ding ih cianga i hih theih tawp ma kithawi mah hang e. Hoihna a lak hi kei hang, ei hang i biak Pasian a ding i hih theih tawp a Topa phat ding mite mai-ah Pasian min tawh ding ding ka hih ciang cin hih theih tawp a kithawi. Ei hang Topa i biak tak ciang tuate kiphawk kha nawn lo mate. I khua ul i khitui in tum khin mate. Tua hi lei lei guai. Topa a ding i hih theih tawp a kithawi ding. Ei hang Topa khanna a sep nak le tua sungah kidiah kibual a nuam i sak kana a nuam zaw leitungah om lo hi ei maw. Tua ahih maninah Topa min tawh i kikholh nuam lo mahmah. Nuamsa zungzung mate tuni tak bang ciah nawn kei un hong ci leu cin bang a kinuam pian ding ahi hang inn lam nau kemte na buai ding cia maw. Tuni pen lawmte pen off day ngai cia nuam a sa lua. Nungak dana tu phiauphuau maw. Nuamsa luai ta ina inn tun ciang pen, handalna khong a puak kei vua le maw den cia sian un moh valte khong puasak lecin maw. Lawm mong puak kei cih ding khong maw. Tua ahih manin a nungta Pasian i neih manin a eite pen pil cih taka pil kiukiaute hi a ngei maw taw. Pasian zahtakna sungah thupha nam sagih omte tawh tuninah hong khum nuam i ngei maw. Pasian zahtakna sungah pilna om hi ei. Paunak a lian 1 a neu 7na maw. Tua cianah Pasian zahtakna sungah Pasian kepbitna mate, God's protection mate. Late 37 tang 4na sungah amah a zahtakte kimah Topa vantung miten giahphual satin kem mate. Tua ciah thumna Pasian zahtakna sungah pen hauhna le khansauna zong om hi ei. Paunak 22 a neu 4na ah kiniamkhiat a Topa zahtakna thaman inah hauhna, minthanna le khansauna ci mate. Lina zong khansauna mah Paunak a lian 10 a neu 27na sungah. Ngana ah Pasian maipha mate, Luka a lian 1 a neu 50na. Gukna ah Pasian lawm mate. Late 25 tang 10 le tang 4na. I lawm it mahmahte tungah i nu i pa kiang, i pasal kiang, i zite kiang khawng i gen ngam loh nangawn pen i lawmte tua kipulak hi ei. Maw, in kei bang, Samuel pa om inah maw. Aman pen haksatna ka birthday inah na lawmnu tungah na lungdam nai zong ai kei leh banga le haksa na sak penpen gen in cin, a Pa Kim inah interview bawl lai zang inah thusia ngen ngei lo ci tua pen haksa ang sak penpen hi. Vai khat peuhpeuh a sia limlim mate, ken siapa i thungen khat pom mahmah e. Thusia khat peuh tui nin pen toktok leng nin semsem inah tok kei in hi ci koih leng pen hun khat teng siang lel hi ci mate, tua pen pom mahmah e maw, ka hih zawh loh tampi tak a om hang inah. Tua i tak cianga haksa i sak mihing i cia haksa i sak zong om mah e maw. In Pasian tungah, Pasian pen i lawm hoih pen mate, Pasian tungah haksatna khawng om ciang zong tun cih dan kei i ni a mah. Tua i lawm itte tungah zong kitun hi e. Kitun inah inntek sianu bang zong mate kilawm mahmah inah, kha sungah nu banga zong nei inah, lawm banga zong nei zel inah, thungetna khawng i kisap mahmahte khawng zong kitun cih ka gennopna ah Pasian lawm cih tak cianah kuama tungah a kigen mengmeng lo thusim pen i lawmte tawh kingen mah banga Pasian lawm, Pasian zahtakte pen Pasian lawm ngah hi ei. A sagihna ah mate khanggui thupha mate, khanggui kizom, ei khang bek hi lo, tate khang, tute khang, tusawnte khang dongah khanggui thupha pen Pasian zahtakte tungah om. Late 112 tang 1 paninah tang 3na sungah i sim tak cianah om ahih maninah tuninah Pasian kammal sungah, Pasian zahtakna sungah i lunggulh thupha khempeuh, damna, hauhna, pilna a bukim pen Topa kammal sungah i sapna khempeuh kicing ahih maninah Pasian kammal pen nuntakpih inah Pasian kammal pen lam hong lak meivak banginah nei tawntung ni cinah tuni inah Topa kammal, tua teng tawh tha la khawm i ni. I genna khempeuh a hoih sun om leh Topan thupha hong hisak henla, Pasian deih loh mate, Pasian i deihna tawh kituak lo mate, genkhak om leh Topa le note in mawhmai nang pia un cih tua teng Topa min tawh kipulak hi ni. Ka lungdam siapa, siapipa samto ni ei maw, tua hun om lai khempeuh lungdam ei.